Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lakip Di Napalabas. Hoy, Katrina. Napintas ka. Ken ubing ka nga amang ni Josie. Nga asawa ni Carlos. Han? Abay bagbagam data manan. Agan anad ka ni Carlos. Ti amom nga lalaki. Babaero data. Alwadam, amangan na sirkan na kahit kwartom. Ilak mo no kwa, uno idubol lak mo. Ayan? Manang tila mabalin nga, di mo subsubdungan ti panunod ko. Adak dito nga trabaho, amang daldalos ta arubayan, ti balay di pagpapayak agas katulong. Sa kakit makikaruba, sa bali bagbagam. Kit, gagangin na ito kakarubahan? Isakit ka nga karubak. Iso nga ulitek, ya? Agan anad ka kini Carlos. Ang mga no aradasan na ka, na muna ta mahilig isunay tekas kang ubing na pintas. Jack pulos ekspektaren wano naman namain akas na timangig ko kinimanang lulen. Nga karuba mi manong nemi. At dan din makabulan ko akas katulong damanong Carlos kanimanang Josie. Dito syudad Tilawag. Inrekomender na ni Uncle Pedring ako office mate ni manang Josie manong name. High school graduate aklaeng katawan ni Diti Masnok nga pagtrabaho. Sumbre ka servidora, sa anak nga agpaot, sumbre ka nga sales lady, waitress. Diya ka mo? Tisang ko pagpautan kat adar giti mang padpadakas kanya. Padpadaksendak, nga diya ka mo, umot amok nga basol ko, into no kwan, ikatendak. Kaya di may ni Uncle Padring diya balay, manong nemi, kinasalita na datatang kininanang, katimbaga nang siyak ti recommender na kas katulong ti office mate na. Biniling dak na siya datatang kininanang. Ngawan ti sabali nga namindek, no di mga nung ti pagribangag akas katulong sa anak ang pidpidot, awang kumatimading aramidek, no di magaramid ti mga nung iti pagribangag akas katulong. Kasalarot ti naramid kumanong. Ngem, saan ko nga libaken? Nga, adun di kita karaarim kanyak, may sa kadakwada ni Jordan nga, kinaratuwarak iti high school. Nga idi, makita manong nemi ti amok nga lalaki, ni manong Carlos. Adan isang sangayan, anirik na kang kuhana. Gabutag, guwapo. Awan ti saan nga kras kang kuha naman. Napitnas met ni manang Diyos yung asawa na. Sunulaan ta, slamadlaw ko nga datay saan nga healthy. Ngimawang kanungan ti sakit na. Kastamot ti kunada. Awan met manong nemi iti mading ipagpakita ni manong Carlos kanya. Nga kas kumano matmatan na, sanak esman, wano adda Malaysia, manong nemi iti panagkita na kanya. Awan met. Kasi ibilbilang nak nga membro ti pamilya, ibilbilang nak kakaskabsat manong nemi. No pa'y siyak, hangkuloy bagan manong. Nga kunak, no ibaga nga ta ni manong Carlos nga karas na. No agpebeso nga serkan nak, baka sana ka makapagkadkad. Gabata talaga nga nagsang-sangan tirik na kang kuwan. Kasla ko lang yung bagay di, manong nemi, di damo ka makita ni manong Carlos, apay nga itakalain nga makita. Apay nga, saan ko mga nasapsapa. Kasla kas diyati kahit kong ibagbaga manong.
Ngem ni kaanuman, jak pulos ganden nga sugisugen ti amok ka lalaki. Ken jak tumet mamati manong nemi nga addadakes na panggap na kanyak. Gabutan na siya at isuna. Nasiyat. Nga ba naga magustuwak manong nemi. Kat kunang itinakim ko, siguro dituyak ngagpahot ngagtrabaho. Nga madamat ka robak manong nemi nga madimat ti bagbagana. Wan manong. So nga, kahit kung aliklikan ni Manang Lolen. Ngem ti asawa na manon nemi nga ni Manong Dante, iti si Maruno nga na-encounter ko. Nadda na pang ko ginatang iti store manong nemi, ket dito nga nadanon ko ni Mang Dante. Iso, ti addadakas nga panggap na wano manis siya panangkita na kanya. Ti panangkita na pasikigan nak, nga ipangato nga ipababanak, nga mayantik ti matang na iti barukong ko, iti pusong ko. Katrina, karuba, kumusta? Siya ni Dante, di asawa ni Lolen. Karuba tayo. Diba? Amom, kursonada ka. Ibagam lang ni manot kayat mo. Kursonada ka. Bastos mo dato ng lalaki. Wano, dakay ka din ni Carlos? Ha? Kasladyak kayat nga ni Carlos di makauna kanya ka. Aganan ka kini Carlos. Kumakore, nalaing na yay. Awan tirumbay nga pagkanaan nadak kini Manong Carlos. No dikit sika, tirumbay nga pagkanadak. Ditakan. Manong nemi saan kung hindi bak digitoy nga mapaspasamak talagiti amok. Kamadlaw damat manong nemi nga problema. Itileta nga panagkapukid siyangki. Oh, Katrina. Manong Carlos. Islada ng bastos kang kasadyay store. Ada ka din ng lukong kang kasadyay. Ading ko, Katrina. Insarurong met ni Manang Josie. Manang. Diyan ko makayat nga baga kata kayo na ito. Naskin nga baga. Mabuti nga kamangan no, da kayo tag-aapa. Baka apain nyo di kitang asawa nga Manong Dante kini Manang Lolen. Naramit na kang kadagitay. No, agdaldalusak di tarawar, may nakdanunin ni Manang Lolen. Tilad nga bagbagana. Kasla dati sa bidungan natin panunod ko. Kasla mga aramin ti pamuspusan tapno. Talawang kayo. Huh? Ape ko Kasti ko na ni Manang Lolen. Agan anadak kanu keng Manong Carlos. Tama nga no, dadakas nga panggap mo kanya. Nang runagit na pintasang, nga ubingak pa'y. Kunamat ni Manong Dante, kursunada na kanu. Saan ka no mabalin nga maunaan isun kayong ka, Manong. Nga ibagana pa yung agad anadak kayong ka. Amo yung Manang, atot simsumar ka ako nga trabaho. Kang runan na una yatay, jak agpahot gabati pamadpadakas. Ang mga ni orawaras dakit di nga, ang relasyon ta Manong. Wano, ani aman ti bagbagada, kontra kanya. Wano kontra kadata. Baka isupay pag-apaan yung agasawang kapukan niya. Nakastoy lang ti mapaspasamak. Kasla kahit ko pagid din, dagikat. Nagigtot dagiti agasawa Manong name. Kinasarita natin Manong Carlos nga siyaklaan. Katrina, napagtulagan min kinamanang mo. Ano, ibarangay tayo dagiti agasawa. Amang padpadakas keng ka. Uno mang padpadakas karata. Uno mayat nga mangrakrak ti pamilya. Ken iti panakapapanaw mo. Sanang naskan pa nga maipan di barangay. Dumak ka lang. Tila ipagpakasikan ka,
Babayam na tayo da. Awam mat ti mading nga aramid mo. Awam mat ti mading nga aramid ko. Awam mat ti mading nga aramid ta. Awam ti problema kinimanang mo Diyos iti saan nga mamati. Kinagpulso na. Di manang mo Diyos siya mismo tang ibaga kanyak. Nga kasta ka numat ti bagbaga ni Lulen. Kaya kuana nga siputan na kano. Bantayan na kano. Kabutam, ada madi nga mapaspasama ka na da. Kahit nang sawen, padagsan na ta ni Lulen kontra kinimanang mo. Ngam saan nga mamati ni manang mo, gabutag talag kanya. Kinipat pategnak, kinipat pateg kumedisunan. Kas namat kanidante, na minsan baga nagsarita kami, kasi mati ko nana. Alaga nga bilibag kang kakunana. Napipindas lahat talaga ito, may kang nga tulong. Yung magpaot ka ta. Hantong katama mo ni misis mo. Karakara-dapan misuna. Amam, no tahok lang ko mga alis tong agpungtot. Baka pinatay ko ni Dante. Ngayon kunak, saan ko ang patakilan? Saan ka mga ramit sa bali pa problema iti problema. So nga, ipagpahasik ka nga, ading ko. Agdali na ed ka kata kami. Gabot na kasapulan na ka. Kasapulan ka. Manong? Anat ka't mo sawan? Kasapulan ka. Di ka mawatan? Pudno ti kunada. Ada pa ng kurso nadak ka. Ngamsang ko lang iba't padlaw. Ngam kahit kung ipudno keng kahit ha. Ngay di mo nga, ididimteng ka. Nadlaw kumatin keng ka. Nga damat panagrukbab, panag-admire mo kanya. Sanggadi. Nang runag salutsuda keng ka, no, Danubium, awampay ko na, mga matudag arim keng ka. Nang runaan na waning ni Jordan. Nga, kinaratuaran ti high school, di ba? Makita kidin ka nagiti matam. Nga da pa nagkras mo kanya. Ngam di mo kayat, nga padlaw. Adamat idin, mariknak na isang sangayan. Ngam saan ko pulos ngam padlaw. Ngam saan ko kung dawayan ti kinarukop mo. Saan nagbaling nga dakas, ganaulpit nga asawa. Manong di ka maawatan? Adadan sakit di ka kahit kon, ti pumanaw. Di agawid din sa tilugan mi. Tap na maliklikan ka. Di na kumaliklikan. Gabot ulitek. Kasapulan ka. Kasapulan ka, Katrina. Manong nemi nagbali na burbur kanyak dayta nang narunak at dinamat ilawlawag. Aging kang alimtawan ti may sakin na pudno manong. Tinawagan nak manong nemi ni Manong Carlos. Katrina. Kuya? Intreda ni Josie sa di hospital. Inaksadyay. Apin na ano, kuya? Dahil ko nakang kaidi. Nga saan ka nga pumanaw gabot ka sa bulan ka. At na ka nga sakit ni manang mo. Diyos ko. Anang nga sakit. Isumot lamad madlaw kung kaslasaan niya healthy soon. Ano man pa'y ikarkarigada na tumisem kada feeling na salunat. Iso nga saan na ka maipayan ti anak. Tadaan ti sakit ti puso. Ngayon na time, kagdikar na nga sakit na. Mapukaw ko iso na. Diyos ko. Ispalin niyo ni ko, ate. Ispalin niyo ko, ma. Kinon ko nak manong nemi. Kat tinawagan nak manen ni Manong Carlos. Mapanak ka ng hospital.
Takayat nagkanwa kasalita manon ni manang Juicy nga asawa na. Kapanak nga ron manong. Katrina, ate, diyak kayat nga singitan na. Diyak kayat nga damakita nga luwa kada kita matan. Kayat ko, anaragsakak nga sumina ka na kayo. Kahit kumit nga naragsak kayo, makitak nga mangpalubos kanya. Nitudingan na ito nga mapasamak. Kidawag kumaking ka. Nga saan mo panawan ni manong mo. Saan mo nga baybayan. Noan yaman di kiti pagkurkurang keng kuana. Noan yaman di kiti rumbeng nga kasapulan na nga siya kumatimang ted ken mangipahay. Isikan. Ituloy mo nga ayaten. Agas ti pa nang ipatag ko ken kuana. Amok iba't patag mo ti asawa. Nga distumit nga bawing na ti panagayat na ken ka. Naragsaka ka subing na. Luda kay tumit lang katuluyan. May karim ka di, nga saan mo nga baybayan, ti asawa, nga ayatem, nga ituloy mo nga ayaten, ken pagserbian. Ket mo yaman ti saan ko maipaay, ken kuha na kiti paay mo. Nga madaan ka ito ti anak. Ate, kahit ko mangig ti karim. Uwan ate, ikarik, gabo tayo etek ni kuya. Ket kasta nga rut tinapasamak manong nemi no kasano iti panagdung-aw ni Manong Carlos iti papanaw ipupusay ti asawa. Kastamat kanyak manong nemi timbilang ko nga nakapatpateg ni Ate Juicy kanyak. Inayat na kakaskapsat na nariknak mo't ngayon pateg ko kaskapsat. No ni Manong Carlos kad napukawan ni sunat asawa siya napukawan nakmet iti kapsat. Ket noan niya tingkarik. Ket noan niya ti kasilpo ti istorya. Iso tinapasamak. Da kami Manong Nemi iti nagtultuloyan nga nagkatuluyan kini Manong Carlos. Wano ni Carlos. Nga ko na, nagiti karoba mi nga lulen, kendante, makita yo, di pudno. Ngam sa aming ikaskaso ida. Pudno nga da kami, iti nagkatuluyan, iti napahawod. Ngam sa nga pudno, nga aradasan nak idi, di Kuya Carlos. Agpeso, nga da nalimad na panagayat ko kengkwana, akasmet iti nalimad na panagayat na kanyak, ano matay ton ti asawa na, katsyak ti kasukat na. Inasagutan na kami ni Apo Diyos, Manong Nemi, ti talungan nak, iti agdama, naragsak kami. Numampay saan na kon nga pinagpasa pa'y ti asawa, ngem, sinusuronak, may panggap iti panang manage ti negosyo. Kaya di kakapsat ko, Manong Nemi, nga nangnamnama kanyak, natulungak ida, nga nakapagturpos da. Naikakmet, Manong Nemi, datatang kininanang, iti puunan da nga nagnegosyo. Ket na siyat magten ti biag da. Agas ti na siyat ti biag di kapsat ko. Ken ti biag mi, ken ni Carlos. Nga nangituloy, nga siya kun tinangasawa na ngayat, ken nagserbi ken kuana. Nangipaay ti anak, nga saan idi nga kasapulan, ti dating asawa na. Dito nga rot, ti kapakasalitaak, Manong Nemi. Ababalaeng kadagyawan naglaunay ti alulaing mo nga nang imasagat sabi ko mat, at dapat ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti bihag, kadagiti pada ka nagbuya ka nagdengeg, tuwing nga ratagyamang nga pagayam mo, Katrina, iti Ilocos Norte. Thank you, Katrina, papagayam nga madamang agbuibuya, tingkay nang igahan ket ababa, nga lagip tinapalabas ni Katrina, nga kayet yun to, nga maiatidog, may portray, iti panakaibasan na atidog. Siyempre, yung kahit to denggan da ito,
into no 12:30 kang garat alas 2, iti programa ti nga lagip ti napalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Iti agtultuloy, nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta, di Honolulu, Hawaii, nga di pakasalitan ni Katrina Kadiso ti ba upat nga lagip ti napalabas nga ti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week iti bulan ti November. Malapit na. Asidagan, dandanin ito maamon na sino ti 11th grand finalist. Asidagan tin tayo panang replay kadag iti grand finalist letters story. Kaya na panang desisyon dagiti board of judges na sino dagiti top 5. Top 5 ko na tayo kabuta. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken maysa nga special award. Digad 5. Out of 11, 5 dagiti mangabak. Itun kaano mapasamak neta? Inton December 16, 2025, nga birthday ni Reynaldo Rey Fiesta, isunton ti awarding ceremonies, padaanan nyo, papagayam. No madama kita nga agbibuya, dito'y page ni paring Rey nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Page, paki-like dito'y, paki-share, ken ag-follow kayo kuma. Kung saan kayo pa yung nakapalo, dito'y page ni paring Rey. Kaya, no mai-upload to ito yung video, iti YouTube channel ni paring Rey nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, kaya subscribe kayo kuma. Di ka di madaman nga agbibuyo kada tayo ni Josephine Istango, ni Fe Ragukos Bakani, ken dadumapay nga nagbuya nga may naganon kayo man mo saan kanita iyak na rin sila. Papagayam, di ito'y kang kanawin nga gisishare, kaya ito'y video tayo. Kasi ni Ernest Buduan, iti Hawaii, ni Mariola Estregan, iti British Columbia, ni Melvin Martin, iti Los Angeles, California, ni Fe Ragukos Bakani, iti Manila, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., iti Hawaii, Joshua Listango, Staratan ni Paulina Balwalwa Bautista, iti Waipao, Hawaii, ni Erlinda Panterosete, iti California, Erlinda Stabilio, Staratan ni Noralyn Perdido Tamalay, ken dadumapay. Salamat. Palubos tayo po, padaanan dak dir manong nemi, agi kita ito mandamdua. Happy? Thank you for watching.